divertido, ¿no? Sí. Nos pasamos lo lindo. Vamos que entra la máquina. Boleado, como doble, boludo. Me hace acordar mucho al Swift, viste que doble muy bien el Swift. Swift se agarra mucho. Sí, no se acuerda este auto. Va como trompa en el oscuro, ¿eh? Anda bien el auto. Va trepando fuerte, culiao. Estamos agarrando las curvas arriba de 100, va. Una buena sentada esa goma va a ocurrir. Estas curvas cerradas son las más lindas para este auto, ¿no? Sí. Y no se tope la suspensión cuando está bajita. No, tiene muy buena suspensión. Está trabajada en Suspencar. Es Suspencar. Sí. Ah, se nota, culiao. Que la suspensión va laburando hermoso. Che, no hay nadie ni cuadro está ahora. No hay nadie, Julio, peligro. Parece que entra en contramano. Ah, vale, ¿sabes cómo entra en contramano? Yo no. Si no se ven luces de frente. Está linda para que te caguen choreando, ¿no? Julio, mal. Que ahora se donan para la bosta. Qué lástima esos de nivel en las curvas que te pueden Te hace hacer. bosta la suspensión. Eso. Claro, Sí, y te Además puede que te- hacer descontrolar el auto. te pueden hacer que se vaya el culo del auto a la mierda. Sí, Acá viene uno, justo en la curva. No, va como la concha de su madre, pero boludo. se agarra, ¿viste? Yendo Sí. tranquilo también, todo se agarra el auto. Sí. No, pero. Mira que andan varios autos por acá y. Te caga palo hablando de este Bora. Sí, vos sabés que... No, para si mí el sí. Bora ya hubiera sacado la cola hace rato. A mí me cruzaba el culo el Bora. Entraba un par de curvas fuertes y sacaba la cola. Un día se entró en la curva 180 y me empezó